Sarumanthi Youth Committee pen sitame Karbi ningkan kimi katalondun. Thangthang niphai isi arni Khatkhati Sarumanthi Youth Committee atum sitame ingdeng pho Karbi ningkan kimi arni Khatkhati Dongkam Pathok Lam along karchupon. Kedamtang asengkan ke ali arun pensi talon ponbom vangbomlo. Bonsitame pining asengkan abangke COVID-19 mate corona avur keso aphai nangkebathu ajoksi kedamtang asengkan ason ke pining asengkan abangke ali arun kelun kekan pen talon ponpedetlo. Pining asengkan ke rong isi rup isi chingrum pensi an asan chojun pensi ning arong pen Karbi ningkan kimi Sarumanthi Youth Committee pen talon ponchotlo pusi Sarumanthi Youth Committee amaiphu Goman Bey, kongchunbang Rakesh Bey pen birta nangpale. Bangso ajameng along rong asar Rohini Bey pen chenglok rong amekar kebi kethe atum ta chetongdun rinti. Bangso ajameng along kacherap kachetongdun lake Karbi Anglong People Right Protection Committee amaiphu Molen Teron, Khatkhati Jirpo Chingrum NGO chunbang Longsar Bongrung, Borjan VDC Chairman Rajpur Teron, lapen Buson Bey, Sarumanthi Khatkhati atum cherap chetongdun pensi bangso ajameng pachun ponlonglo puta Goman Bey, Sarumanthi Youth Committee amaiphu pen birta nangpale. News report, Karbi Daily News.